N noble ful a familia y de puta, QV hasta una virgen dejaron para él a posteridad. Hubo el de puta a la hija de conseguir que se la llegara a beatificar, que algún necio del Vaticano, por santa la hubo de tomar, y un ángel decía que del cielo era que a la tierra hubo de bajar. A cuántos necios en vida hubieron de engañar, que esa familia se vendía, como si de todos se hubieran de preocupar. No se ha de creer, todo lo que se ha de publicitar, que lo único que tenemos que pensar, es que cuando vemos algo por bueno anunciar, es para que lo queramos comprar, aunque luego resulte algo vulgar que no necesitemos utilizar. No era la zorra un ángel, ni por tal se la podía tomar, que fue como lo hubieran de ser todos los de su linaje, una y de puta singular. Y cuando los del pueblo le hubieran de preguntar, si volvería a pasar por el altar, esto solía contar, mi padre en los altares lugar ya me hubo de encontrar, y como mi abuela cuando vivía solía decir, que para muestra un botón suele bastar, que ella con el borracho de suma rido y las palizas que le hubo en vida de dar, no quiso viuda con otros hombres probar. Si a mi marido, que solo me supo cuidar, lo hube de abandonar, no necesito casarme para machos montar. Sabiéndose cómo se sabía en la cama, mala a rabiar, nada tenía para a los hombres alegrar, si bien siempre cuando algún necio con hambre se puede encontrar, y con cualquier cosa se puede conformar. Y en este punto de la historia, algún relato se hubo de extraviar, porque nadie sabe si al final, a algún imbécil llegó a engañar, haciéndose por santa pasar, pero sí que hubo a la posteridad de llegar, que la cabra de su hermana con machos se hubo de juntar, porque a un idiota llegó a engañar, que tan mala vista había de gastar, que por bicicleta la hubo de tomar. No era manillar, sino los cuernos de cabra lo que quería agarrar, y no era para desplazarse aunque a cuatro patas la viera andar, que era su postura natural para que la pudieran montar. Pero no era tan tonto aquel zagal como se pudiera pensar, porque a la cabra a la cara no la solía mirar, por cogerla siempre por detrás para poderla montar, y es que tan fea a sus padres les hubo de quedar, que si la miraba alguien de frente, ciego se podía quedar. Por ser haberla hecho tan deforme su madre cuando la hubieron de preñar, ya que torcido el morro le hubo de quedar, y es que todos sabemos que con prisas no se ha de trabajar, y la vaca las tenía cuando algún macho del pueblo la hubiera de montar, porque con el olor del higo mucho tiempo a un macho no podía engañar. Pero para tener a esa hija que era una animal, y con prisas procrear, tampoco le hubo de quedar tan mal, que a su madre hubo en vida de imitar, y por su mala teta y su simplicidad mental de ella hubieron de hablar. Incluso hubo quien en la calle con algún macho después de ir a bailar se la hubieran de encontrar, porque sin cordones el hideputa a sus hijas las bragas les hubiera de comprar, para que el macho que tuviera el valor de a las cabras montar, dificultad no hubiera de encontrar. Y decía el padre cuando salía de su cuadra y con alguien se hubiera de encontrar, no me importa que a mis hijas todos puedan montar, que así preñadas las han de dejar, y todos los bastardos que hayan de tener, yo me los he de quedar. Pero la vida tiene siempre una lección que nos ha de enseñar, y es que por aquí todos de paso hemos de estar, y nadie se va a quedar. Cuentan que un día el hideputa como a la vida se le vio llegar, mugiendo al más allá se hubo de marchar. Cuentan que San Pedro las puertas del cielo no hubo de tocar, abrirlas para un hideputa no era plan, y en el infierno por la eternidad se hubo de quedar, y por malnacido a la posteridad hubo de pasar. Y asimismo se cuenta, que en su tumba un agujero tuvieron que dejar, porque hasta los gusanos su hedor no podían soportar, y tenían que salir a vomitar. La viuda poco en falta lo hubo de echar, que ella con arrastrarse por las calles se había de conformar, para ser vista en aquel lugar, que la historia de la familia hideputa hubo de contemplar. No piensen que dejó hasta sus últimos días de cotillear, y en la calle muerta se la hubieron un día de encontrar, que nunca en este mundo se pudo comprar, un buen collar con el que a la vaca se le pudiera atar, para que en su casa se fuera a quedar. Pasó el tiempo y más hideputas hubieron la estirpe de perpetuar, pero al extranjero jamás dejaron de odiar, y siempre mal de él hubieron de hablar, para disimular,
y que solos no hubieran de quedar, y vivir de la mendicidad que en el lugar les pudieran dar, decían que mal el extraño hubo de hablar de los que habitaban en aquel lugar, pero eso es lo que cabe esperar de alguien es tan cobarde y vulgar, que de nadie mal se hubo de hablar, que solo de la familia y de puta su historia se hubo de contar. Y para poderlo yo demostrar, he de relatar yo, que tantos siglos como de lo acaecido han de pasar, que un día yo por allí hubiera de pasar y por la familia y de puta fui a preguntar, que muchos miembros tuvieron que ser en esa estirpe familiar, y nadie me quiso reconocer que el apellido y de puta hubiera de portar. De las hijas del cabrón todos han de saber, que a sus hijos como castrados los hubieron toda la vida de tratar, que no necesitaban hombres en casa, sino mendrugos a los que manejar, y cuando este mundo hubieron de dejar, con el manso y la vaca las fueron a enterrar, que prepararon un mausoleo familiar, y en la puerta un cartel fueron a poner, donde se podía leer, aquí yace la familia y de puta que con letras de oro fueron a pintar, para que hasta muertos pudieran destacar. El extranjero que tan mala vida le hubieron de dar, después de abandonar aquel lugar, se dedicó a vivir lo que aquella familia no le hubiera de dejar, y no necesitó fallecer para la paz conocer. El cielo en vida se hubo de ganar, y desde arriba de vez en cuando se ha de asomar, para ver cómo toda la familia y de puta en el infierno eternamente se ha de quemar. Nadie ha de llorar, porque esta historia se haya de acabar, que si de algún valiente hombre la hubiera yo de contar, para grandes hazañas relatar, cientos de miles de palabras hubiera de necesitar, pero para un sinvergüenza sin par, pocas palabras bastan para que lo pueda retratar. Y si por hideputa no quieres tú pasar, compórtate en vida como persona y no como un vulgar animal que solo sabe mentir, difamar y calumniar, cuando la boca abre para rebuznar. Y desde el más allá todos han de saber, que feliz el animal ha de estar, que una vida de mierda como hubo de tener, ahora como poesía bella puede leer. Personaje de la gran literatura universal ha de ser, quien de otra manera en el olvido por su maldad hubiera de caer. Dedique el animal la posteridad a descansar, con tanta paz como él cuando dejó este mundo fuera a dejar.